Ringphāwui khamathān chi kathāda wuklungwui eina shokra kachina ithum tāiphāva ya. Chieina mida khaleiya awunga, chingri kahaiya awungawui awunga chiva, thāda mi akhali khami, mi khanili khami, mi katongali miserda khaleina. Ina phaninglaga Santa Claus, thāda naoshinaobingwui vang Santa hi, thāda gift khuirāra kachiwui ningai chi, thāda ali yanghaiakha thāda gift ana khuirāmira kachiwui ning hi leiva. Ithumna nganuida leilaga chi thāda phaningunga. Eina ram kathāliva, atam akhaliva thāda Christmas father sālaga thāda mithai kathā yaomilaga yang, gift kathā yaomi chi ngavai. Thāda ina phaninglaga ithumwui Christmas hiwui thāda good tidings hi khuirāda lei kachi eina, na iwui ninglila khararnā kasālaga, yaron ngalā preikhara kasālaga, ina phaningakhava thāda iwui saruk chi khi leikhala yang, good tidings iwui vang khi saruk chi leikhala yang da phaning kasā leida. Ina phaninglaga, athang ojāna yo, thāda chi relate sāngai yang da. Ithumli, ithumwui vang ringphāmeithui kachiva khikhala jiakhava ithum ngalei eina sākakhuiya mikumona chi. Eina ithum hiya, thāda ina nana sāngnāk eina ringda kayākha sāngda ringda khala, zingkum 60, 70 ringmara. Arui khararnaobing ithum 40 kā, yang thāda sāngnāk eina ringva ithum thāda mi kathālala. Iwui vang kala nawui vang Vareshi kasālaga Jishuwui naolāva naomayara kasālaga, kharingwui alungli ringphāmeikap kachi, nana Vareli somi, ringphāda solu kachi chi yang. Thāda ithum hiva thāda katang makpai. Davidwui kenyung akhali. Davidwui kenyung akhali. Shimkhur phangā hiwui vang ina khon shokda seihā sākahai katongana mida mida ning eina ngarummilu. Varivarā kazingram tekhamatei pamkhong horhailaga, zingkum 2000wui mangāli, okathuili angangnao teonao eina okathuili rākhavai eina. Shimkhur phangā hina kashiva maleilākla ajakum 2016 Christmas ringphāmeikhavai da, shanao lupā lan eina chigatda lei, khare sāda Wungramso 1000, Makhok 1000, Peter 500, Rahul 500, Peimeso 1000. Ithumna shanao lupā lan hi chigat khamibingwui vang ringkaphā sāda, hip hip! Hip hip! Hip hip! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.